Puga-puga sunduon niyan ang Bicol Party List sa pagkondusir nin clearing operation sa mga tinampo asin tulay na nadanyaran kan bagyong Christine kaining nakaaging Oktubre. Martes Nobyembre 5 kan magpadara nin mga heavy equipment and partido sa Balatan, Camarines Sur nga nilinigan ang tulay sa Zone 6 Barangay Cabanbana na natambunan nin mga nagrasay na daga na epekto pa kan bagyo. Sigun sa pamayo kan Balatan Local Disaster Risk Reduction and Management Office, dakulaw na bagay na yaon ang partido, pirming bukas sa pagtaon nin tabang. On behalf of LGU Balatan po, with our Mayor Nena Bagasbas and the Sangguniang Bayan, gusto lang po namin magpasalamat unang-una sa Sunwest Construction, kay Kong Saldico, and sa Ako Bicol na binigyan po kami ng agarang tulong dito sa Balatan. Hindi po nagdalawang isip na magpahiram ng kanilang equipment and pati po operator. Aminado man ang pamayo kan LDRRMO na kadakol pang mga dalan ang kaipuan nindang mapakaray asin malinigan. Kaya padagos manda asin na sa pakikipag-olay sa iba pang mga ahensya kan gobyerno nga ni mapadalian sa indang kamabuotan na maibalik na sa normal ang kamugtakan kan sa indang mga tinampo. Siguro po, appeal na lang po doon sa public, most especially doon sa mga taga-Balatan at may mga kapamilyang taga-Balatan na let us be patient kasi po hindi po talaga tumitigil ang LGU. Limited resources lang po tayo. Our heavy equipment actually is not suitable enough para mag-clear ng roads. But hindi po talaga kami tumigil. Day by day, gumagawa po kami ng paraan para makapag-contact kung sino po ang mahihinga ng tulong para po diretso yung kalsada. Magigirumdoman, tulos na nagkondusir ng clearing operation ang partido sa Albay asin Camarines Sur makalis na manrapado ang bagyong Christine sa Bicol Region. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Ubea.